Ömurlegt. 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 Óþolinn. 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 Rusl. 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 Villa. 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 Leðtogi. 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 Menga. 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 Afrita. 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 Hrista. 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 Sauðfé. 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 Lítra. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Óþolinn. Óþolinn. Rusl. Rusl. Villa. Villa. Leðtogi. Leðtogi. Menga. Menga. Afrita. Afrita. Hrista. Hrista. Sauðfé. Sauðfé. Lítra. Lítra. Sigla. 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 Bók. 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 Leiðangur. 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 Fangelsi. Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Tæki. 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 Kafbátur. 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 Mannfjöldi. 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 Hjónaband. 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 Hætt. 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 Öðruvísi. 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 Sigla. Sigla. Bók. Bók. Leiðangur. Leiðangur. Fangelsi. Fangelsi. Tæki. Tæki. Kafbátur. Kafbátur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hjónaband. Hjónaband. Hætt. Hætt. Öðruvísi. Öðruvísi. Professor. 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 Til. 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 Nauðsynlegt. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Deyð. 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 Bí. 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 Máltíð. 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 Skilurði. Skilurði.
Skilyrði. Skilyrði. Ætla. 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 Kunn. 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 Professor. Professor. Til. Til. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Deyð. Deyð. Máltíð. Máltíð. Skilyrði. Skilyrði. Ætla. Ætla. Kunn. Kunn. Kostningar. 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 Skór. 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 Greiði. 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 Efni. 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 Meða. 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 Sturtu. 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 Syngja. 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 Gelta. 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 Loka. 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 Ski. Ski. Kostningar. Kostningar. Skór.
Skór. Greiði. Greiði. Efni. Efni. Meiða. Meiða. Sturtu. Sturtu. Syngja. Syngja. Gelta. Gelta. Loka. Loka. Snúningur. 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 Læknir. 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 Þorp. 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 Froskur. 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 Aðlandi. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Innbyður. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Samband. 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 Snúningur. Snúningur. Læknir. Læknir. Þorp. Þorp. Froskur. Froskur. Aðlandi. Aðlandi. Skipta um. Skipta um. Innbyður. Innbyður. Koma á fót. Koma á fót. Samband. Samband.
Þjást. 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 Flugmaður. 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 Virðast. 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 Fyndið. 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 Aðskilja. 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 Íbúa. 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 Bundin. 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 Dögun. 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 Herferð. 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 Hirðir. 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 Þjást. Þjást. Flugmaður. Flugmaður. Virðast. Virðast. Fyndið. Fyndið. Aðskilja. Aðskilja. Íbúa. Íbúa. Bundin. Bundin. Dögun. Dögun. Herferð. Herferð. Hirðir. Hirðir. Læsa. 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 Stolt. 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 Krakki. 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 Álfur. Álfur. Álfur.
Álfur. Láta. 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 Skelfilegt. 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 Þumalfingur. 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 Skína. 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 Ríkisborgari. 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 Samþykkja. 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 Læsa. Læsa. Stolt. Stolt. Krakki. Krakki. Álfur. Álfur. Láta. Láta. Skelfilegt. Skelfilegt. Þumalfingur. Þumalfingur. Skína. Skína. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Samþykkja. Samþykkja. Skáp. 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 Neta. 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 Fylgja. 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 Vaskur. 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 Þörf. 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 Veðurfar. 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 Fyrirfram. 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 Skarpur. Skarpur.
Skarpur. Skarpur. Þekki. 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 Setning. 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 Skáp. Skáp. Neta. Neta. Fylgja. Fylgja. Vaskur. Vaskur. Þörf. Þörf. Veðurfar. Veðurfar. Fyrirfram. Fyrirfram. Skarpur. Skarpur. Þekki. Þekki. Setning. Setning. Emerald. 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 Fyrirkomulag. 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 Uppáhalds. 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 Örugglega. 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 Rétt. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Guðrætni. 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 Klukka. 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 Gróft. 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 Etja. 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 Emerald. Emerald. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Uppáhalds.
Uppáhalds. Öruglega. Öruglega. Rétt. Rétt. Minna á. Minna á. Guðrætni. Guðrætni. Klukka. Klukka. Gróft. Gróft. Etja. Etja. Fluga. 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 Ímyndunarafl. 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 Upp. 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 Eja. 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 Samina. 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 Endurvinna. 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 Vegfarandi. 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 Hátíð. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Dauður. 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 Fluga. Fluga. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Upp. Upp. Eiga. Eiga. Samina. Samina. Endurvinna. Endurvinna. Vegfarandi. Vegfarandi. Hátíð. Hátíð. Vísa til. Vísa til. Dauður. Dauður.
Orka. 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 Hæpni. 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 Hugsa. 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 Ól. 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 Eiginmaður. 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 Hvað? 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 Pilla. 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 Skifta. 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 Fylla. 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 Varið. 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 Orka. Orka. Hæpni. Hæpni. Hugsa. Hugsa. Ól. Ól. Eiginmaður. Eiginmaður. Hvað? Hvað? Pilla. Pilla. Skifta. Skifta. Fylla. Fylla. Varið. Varið. Kenna. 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 Tá. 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 Þétt. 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 Unsa. Unsa. Unsa.
Unsa. Saman. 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 Ævintýri. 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 Framleiðandi. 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 Lítið. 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 Fæðing. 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 Heimsækja. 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 Kenna. Kenna. Tá. Tá. Þétt. Þétt. Unsa. Unsa. Saman. Saman. Ævintýri. Ævintýri. Framleiðandi. Framleiðandi. Lítið. Lítið. Fæðing. Fæðing. Heimsækja. Heimsækja. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Deila. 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 Smetla. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Vinnustofa. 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 Gera. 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 Andaðu. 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 Sjúkdómur. Sjúkdómur.
Sjúkdómar. Sjúkdómar. Blautur. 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 Einkennandi. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Deila. Deila. Smetla. Smetla. Aftur á bak. Aftur á bak. Vinnustofa. Vinnustofa. Gera. Gera. Andaðu. Andaðu. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Blautur. Blautur. Einkennandi. Einkennandi. Hækka. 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 Eiturlif. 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 Andvarpa. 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 Standa. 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 Punt. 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 Bjarga. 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 Skáldsaga. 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 Meðlimur. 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 Fyrirvara. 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 Verkefni. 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 Hækka. Hækka. Eiturlif. Eiturlif. Andvarpa.
Andvarpa. Standa. Standa. Punt. Punt. Bjarga. Bjarga. Skáldsaga. Skáldsaga. Meðlimur. Meðlimur. Fyrirvara. Fyrirvara. Verkefni. Verkefni. Þyrla. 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 Öskra. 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 Áfram. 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 Hveiti. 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 Nöyt. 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 Tilraun. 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 Hanski. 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 Vel. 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 Líka. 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 Hraður. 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 Þyrla. Þyrla. Öskra. Öskra. Áfram. Áfram. Hveiti. Hveiti. Naut. Naut. Tilraun. Tilraun. Hanski. Hanski. Vel. Vel. Líka. Líka. Hraður. Hraður.
Sapp. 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 Nema. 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 Vop. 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 Hár. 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 Breyting. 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 Kvolpur. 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 Vanrækslu. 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 Hljóður. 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 Umhverfi. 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 Myrkur. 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 Sapp. Sapp. Nema. Nema. Vop. Vop. Hár. Hár. Breyting. Breyting. Kvolpur. Kvolpur. Vanrækslu. Vanrækslu. Hljóður. Hljóður. Umhverfi. Umhverfi. Myrkur. Myrkur. Kanna. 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 Snara. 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 Thu. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Veikur. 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 Staða. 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 Og. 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 Kallaður. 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 Saltur. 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 Vettvangur. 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 Kanna. Kanna. Snara. Snara. Þú. Þú. Bjóða. Bjóða. Veikur. Veikur. Staða. Staða. Og. Og. Kallaður. Kallaður. Saltur. Saltur. Vettvangur. Vettvangur. Minnstur. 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 Aðskilnaður. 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 Hrísgrjón. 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 Klukkustund. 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 Stormur. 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 Viðauka. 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 Skóla. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega.
Nákvæmlega. Nákvæmlega. Leon. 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 Mønster. Mønster. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Klukkustund. Klukkustund. Stormur. Stormur. Viðauka. Viðauka. Skóla. Skóla. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Ljón. Ljón. Sammála. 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 Sorp. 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 Krukku. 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 Tilgangur. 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 Hellir. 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 Skoðun. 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 Lengur. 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 Forvitin. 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 Alveg. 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 Olusk. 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 Sammála. Sammála. Sorp. Sorp. Krukku.
Krukku. Tilgangur. Tilgangur. Hellir. Hellir. Skoðun. Skoðun. Lengur. Lengur. Forvitin. Forvitin. Alveg. Alveg. Ósk. Ósk. Hvorki. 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 Grím. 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 Svar. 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 Flag. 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 Máttur. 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 Ríða. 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 Hált. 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 Kurtis. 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 Stangir. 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 Bros. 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 Hvorki. Hvorki. Grím. Grím. Svar. Svar. Flag. Flag. Máttur. Máttur. Ríða. Ríða. Hált. Hált. Kurtis. Kurtis. Stangir. Stangir. Bros. Bros.
Undra. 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 Svara. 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 Von. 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 Sjávar. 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 Engin. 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 Vilt. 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 Árangur. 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 Blur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Passavandi. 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 Undra. Undra. Svara. Svara. Von. Von. Sjávar. Sjávar. Engin. Engin. Vilt. Vilt. Árangur. Árangur. Blör. Blör. Benda á. Benda á. Passavandi. Passavandi. Búnaður. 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 Byssu. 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 Verkfræði. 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 Sjá. Sjá. Sjá.
Sjá. Veitingastaður. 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 Gler. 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 Hringur. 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 Verð. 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 Hilla. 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 Djúft. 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 Búnaður. Búnaður. Byssu. Byssu. Verkfræði. Verkfræði. Sjá. Sjá. Veitingastaður. Veitingastaður. Gler. Gler. Hringur. Hringur. Verð. Verð. Hilla. Hilla. Djúft. Djúft. Umrita. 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 Ástand. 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 Tóbak. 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 Fólk. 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 Skell. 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 Lífið. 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 Samvinnu. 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 Útsending. Útsending.
Útsending. Útsending. Vitlaus. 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 Vísindaleg. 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 Umrita. Umrita. Ástand. Ástand. Tóbak. Tóbak. Fólk. Fólk. Skell. Skell. Lífið. Lífið. Samvinnu. Samvinnu. Útsending. Útsending. Vitlaus. Vitlaus. Vísindaleg. Vísindaleg. Frammistaða. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Sendingu. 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 Stofnunarinnar. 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 Vellinum. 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 Hæll. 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 Ósammála. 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 Fallhlíf. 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 Bifreið. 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 Rólegur. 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 Frammistaða. Frammistaða. Safna saman. Safna saman. Sendingu.
Sendingu. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Vellinum. Vellinum. Hæll. Hæll. Ósammála. Ósammála. Fallhlíf. Fallhlíf. Bifreið. Bifreið. Rólegur. Rólegur. Heimsálfu. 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 Skólastjóri. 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 Meiðsli. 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 Úlfur. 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 Yfirborð. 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 Tegund. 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 Sýnisort. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Neðst. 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 Dós. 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 Heimsálfu. Heimsálfu. Skólastjóri. Skólastjóri. Meiðsli. Meiðsli. Úlfur. Úlfur. Yfirborð. Yfirborð. Tegund. Tegund. Sýnisort. Sýnisort. Við hliðin á. Við hliðin á. Neðst. Neðst. Dós. Dós.
Samstarfsaðili. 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 Hjól. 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 Nú. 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 Opinber. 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 Gras. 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 Arkitekt. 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 Alþjóðlegt. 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 Sprengja. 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 Armur. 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 Hvort. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Hjól. Hjól. Nú. Nú. Opinber. Opinber. Gras. Gras. Arkitekt. Arkitekt. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Sprengja. Sprengja. Armur. Armur. Hvort. Hvort. Hlusta. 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 Framtíð. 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 Félagsleg. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Alvarlegt.
Alvarlegt. Skartgripir. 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 Tilni. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Jarða. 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 Misnotkun. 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 Licht. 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 Hlusta. Hlusta. Framtíð. Framtíð. Félagsleg. Félagsleg. Alvarlegt. Alvarlegt. Skartgripir. Skartgripir. Tilni. Tilni. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Jarða. Jarða. Misnotkun. Misnotkun. Lykt. Lykt. Erfiðleikar. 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 Áhugamál. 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 Blása. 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 Blaða. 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 Ljómandi. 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 Hönnun. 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 Bilen. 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 Hatt. Hatt.
Hljóðnemi. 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 Skipa. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Áhugamál. Áhugamál. Blása. Blása. Blaða. Blaða. Ljómandi. Ljómandi. Hönnun. Hönnun. Bilun. Bilun. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Skipa. Skipa. Stökk. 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 Gæði. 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 Ár. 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 Skrýmsli. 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 Sjómaður. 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 Gildi. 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 Rúlla. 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 Tákna. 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 Á. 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 Húð. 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 Stökk. Stökk. Gæði. Gæði. Ár. Ár. Skrýmsli.
Skrimsli. Sjómaður. Sjómaður. Gildi. Gildi. Rúlla. Rúlla. Tákna. Tákna. Á. Á. Húð. Húð. Kvarta. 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 Varlega. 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 Sitja. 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 Vináttu. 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 Fljóta. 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 Einstakt. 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 Efst. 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 Athygli. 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 Dauða. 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 Prinskessa. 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 Kvarta. Kvarta. Varlega. Varlega. Sitja. Sitja. Vináttu. Vináttu. Fljóta. Fljóta. Einstakt. Einstakt. Efst. Efst. Athygli. Athygli. Dauða. Dauða. Prinskessa. Prinskessa. Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Undirrita. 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 Verja. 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 Hefðbundin. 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 Alvöru. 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 Stimpill. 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 Skilaboð. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kylfu. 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 Regla. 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 Vinna. Vinna. Undirrita. Undirrita. Verja. Verja. Hefðbundin. Hefðbundin. Alvöru. Alvöru. Stimpill. Stimpill. Skilaboð. Skilaboð. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kylfu. Kylfu. Regla. Regla. Blóð. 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 Röð. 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 Viðskiptavinur. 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 Hlutverki. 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 Aðstoð.
Aðstoð. Aðstoð. Aðstoð. Kvittun. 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 Setja. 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 Frá. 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 Miskilja. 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 Stuðningur. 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 Blóð. Blóð. Röð. Röð. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Hlutverki. Hlutverki. Aðstoð. Aðstoð. Kvittun. Kvittun. Setja. Setja. Frá. Frá. Miskilja. Miskilja. Stuðningur. Stuðningur. Sveifla. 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 Kafli. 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 Skynsamlegt. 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 Hugmyndafræði. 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 Dýrmætur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vefja. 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 Sársauki. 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 Sársauki.
Takmörk. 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 Eftirfylgni. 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 Sveifla. Sveifla. Kafli. Kafli. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Dýrmætur. Dýrmætur. Annað hvort. Annað hvort. Vefja. Vefja. Sársauki. Sársauki. Takmörk. Takmörk. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Útskrifast. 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 Reikistjarna. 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 Meðvitað. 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 Undrandi. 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 Mengun. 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 Ferðamaður. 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 Verkfræðingur. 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 Temja. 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 Það. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Útskrifast. Útskrifast. Reikistjarna. Reikistjarna. Meðvitað. Meðvitað. Undrandi.
Undrandi. Mengun. Mengun. Ferðamaður. Ferðamaður. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Temja. Temja. Það. Það. Einbeita sér. Einbeita sér. Trúverðug. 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 Svo. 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 Keppninni. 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 Krabbi. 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 Upphrópunar. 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 Kynlíf. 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 Allt. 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 Hætta. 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 Austur. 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 Hringja. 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 Trúverðug. Trúverðug. Svo. Svo. Keppninni. Keppninni. Krabbi. Krabbi. Upphrópunar. Upphrópunar. Kynlíf. Kynlíf. Allt. Allt. Hætta. Hætta. Austur. Austur. Hringja. Hringja. Neikvætt. Neikvætt.
Neikvætt. Neikvætt. Heimurinn. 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 Sönnun. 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 Af. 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 Þjóta. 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 Saga. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Geimskip. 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 Nutta. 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 Kjöf. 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 Neikvætt. Neikvætt. Heimurinn. Heimurinn. Sönnun. Sönnun. Af. Af. Þjóta. Þjóta. Saga. Saga. Í alvöru. Í alvöru. Geimskip. Geimskip. Nutta. Nutta. Gjöf. Gjöf. Þið. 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 Viðskipti. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Dýr. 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 Ræða.
Ræða. Ræða. Ræða. Tengingi. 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 Járn. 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 Heiðarleiki. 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 Vöxtur. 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 Fótur. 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 Við. Við. Viðskipti. Viðskipti. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Dýr. Dýr. Ræða. Ræða. Tengingi. Tengingi. Járn. Járn. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vöxtur. Vöxtur. Fótur. Fótur.